Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na a Gran Kruderi no ya so CELAC konferensi na Mexico, presidenti Santokhi taki a tapu ati nanga ede fu den kondre di doro ya, na dati wani taki den edeman fu den kondre, sori o fa COVID di seki heri grontapu nanga den fuka di ben de kba ini den pikin kondre, kon teki den pikin kondre di wi e taki, wi na wan fu den, leki wan hebi ondrobere kofu. Dati meki a sa mu de so taki CARICOM poti wan lin, poti wan marki fu sori o fa den kondre disi mofina, meki CELAC no gi dofsei, meki CELAC luku a, so leki fa den e kari en, kwetsbaarheidsindex. Ministeria fu OW, Openbare Werken, luku wan pisten kba o fa onderhow kisi kon hori den broki, so meki den kan de safety nanga pasi sosrefi, dan a e sori taki den paiman fu onderhow broki nanga pasi ini wi kondre kon hebi. Ala di na mi nanga yu, wi e rei psa den pasi nanga broki disi. Dati meki OW ministeria ben abi fu meki wan denki du, wan plan fu poti pikin oso na den broki na fu pasi mofo fu piki psa moni, sobun tolheffing. Dati wani taki yu e pai fu a pasi tan, so meki a no broko yu oto efu yu futu. 100.000 sneltest freikon kmopo abra watra sonde di psa, kmopo na Holland go langa gi ministeria fu Gesonta Afersi fu wi, so meki sneltest srefi kan meki sondro frede taki den pina. Den sneltest disi na wan pisi fu a kado, a donasi, a stonki di Sranan kisi fu Holland, sensi a ten di ministri Amar Ramadin ben go wroko fu siti ya na Holland, a ben poti anu skrifi nanga en kompe ministri Hugo de Jonge. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.